ハーツは11月からアメリカやヨーロッパの一部でテスラの量産型セダンモデル3を導入する予定で、充電設備の拡充も図る計画です。この発表を受けてテスラの株価は 12.7% 上昇し、時価総額は初めて1兆ドルを突破しました。もし10年前にテスラに100万円投資していたら、テスラ株の上昇は9月末に第3四半期の販売台数の推計が出回った頃から始まりました。そして先日の第3四半期決算発表以来、一気に爆上げ状態となり、ついに1000ドルを突破。10月26日には最高値の1094ドルをつけました。こういった爆上げした株を見ると、誰もが自分も少しでもいいから買っておけばよかったと思うことでしょう。テスラに限らずこのようなお化け株は注目を集めますが、ここ10年程度の市場の動きを見ても10倍以上の大化け株はゴロゴロしていると言って良い状態です。例えばもしあなたが2011年に100万円をアマゾンに投資していたら、10年後の現在では約17倍の1700万円になっています。そしてネットフリックスに至っては58倍以上のリターンを得る可能性もありました。ネットフリックスは加入者の減少を理由に2011年の9月から大幅下落しています。同じレベルに戻るまで2年を要していますが、その時に長期投資でエントリーしていれば買い増しのチャンスだったとも言えます。そしてもし大幅下落の時にエントリーしていれば、今頃は巨額の利益となっていました。その時に投資した100万円が今頃は5800万円になっていたわけで、その後も買い増しをしていれば軽く億超えを達成していたでしょう。仮に1億円を達成していたら、そのうちの1割程度を売却して、その資金でテスラの新車を購入するということも可能でした。ではもしあなたが10年前にテスラ株に100万円を投資していたら、今頃はどうなっていたでしょうか。テスラ株は今挙げた2つの株以上に驚きの10年間であり、 S&P500 などのインデックス投資では絶対に味わうことができない勝利の満足感を得たことでしょう。実際テスラ株がたくさんの億万長者を世界中に誕生させたという書き込みをよく見かけます。テスラは2010年6月29日に1株当たり17ドルで IPO を達成しています。分割後の株価に換算すると1株3ドル50セントです。先日つけた最高値1094ドルで計算すれば、実に 32,000% 以上の天文学的ともいえる上昇率です。この時に100万円を投資していれば、すでに3億2000万円、さらに継続的に買い増しをしていれば、もう今頃は10億も超えていたに違いありません。同じ10年間の投資でも、どのようなアプローチを取るかで結果が全く違ってくるわけです。S&P グローバルマーケットインテリジェンスのデータによると、10年間のリターンの比較では、テスラ株はダントツのトップとなっています。テスラがいかにものすごい成長を遂げてきたかがよくわかります。そして S&P500 のトップ10を見ると、トップが Apple で 6%、 2番目がマイクロソフトで同じく 6%、 テスラは5番目で 2.12% となっています。実にトップ10の1位から8位までが全て IT 系の会社であり、そうでないのは9位のバークシャーと10位の JP モルガンだけです。またこのトップ10だけで S&P500 の 30% 近くを占めています。投資家によって考え方は違いますが、それだけこのトップ10企業に期待がかかっていると見ることもできます。この10年間テスラは荒波を乗り越え、乱高下を繰り返しながら破竹の勢いで成長してきました。現在このテスラに対抗できる企業があるのかどうか、意見の分かれるところではありますが、当分この勢いは衰えることはなさそうです。また現在の価値ではテスラはトヨタの約5倍であり、世界で最も価値のある自動車メーカーとなっています。そして GM とフォードに至っては、この2社を足してもテスラの7分の1以下という状態です。前回の動画でも触れましたが、この数字を見て割高だと判断する投資家と、どの会社が未来を作るのかということに価値を置いて投資判断をする投資家で、その後の結果が大きく違ってくるわけです。もちろんどちらの投資アプローチにもリスクがついて回るわけです。GM は2008年から2009年の金融危機で倒産しました。その後政府の救済を受けて2010年11月に再上場され、10年間で約 131% 増加しています。
そしてフォードはテスラが公開されてからの10年間でわずか 61% の上昇となっています。The electric car company Tesla is planning its next moves after an IPO that raised $226 million, about a quarter more than expected. I want to bring in the man who staked his personal fortune on that IPO. He's the PayPal co-founder, Elon Musk. And Elon, great to have you with us. We've been looking forward to talking with you. And, you know, with all these reports about your IPO and the company, a lot of it focuses on the loss-making part of Tesla. Hasn't made any money. The prototype, you don't know yet whether or not you're going to be able to mass produce a company on the Model S. There's no distribution system yet. It almost seems as if investors are buying into your company on a leap of faith. Well, first of all, I should mention that not only were we able to increase the size of the offering and price above the range, but the quality of investor that people will see, when people see who's investing in IPO, it's the smartest, most long-term thinking investors in the market. It's really an amazing set of investors. So I think it's just worth noting that the smartest money in the world is betting on Tesla. They must have a reason for doing so, because obviously to go public right. And increase the range and increase the price in this market is not easy. And these are very well-informed people. Right, but you've got an equal number of people who are saying, you know, there has to be more, you know, answered. There has to be more questions that have to be answered. Essentially, you know, what are you going to do with this money, and how are you going to stop losing money in Tesla? Yeah. Well, I think an important point that is seems to be lost by most people is that if Tesla were just making the sports car and doing our powertrain supply business, we would be profitable as a company. However, we're expanding massively. We're talking about expanding by 3,000% in the space of 2 to 3 years. It's just not possible for the company as a whole to be profitable with that kind of with that rate of expansion. Hmm. And that's the reason for the unprofitability. It's not some fundamental flaw in the Tesla business. Right. We had a guest earlier on, Elon, who said, look, he wouldn't buy a company, a Model S, unless it was part of a larger firm, a larger auto company. Is the end game for Tesla to be acquired by a larger car company? No, I think our goal is to remain independent and to create the most compelling and competitive car company of the 21st century. That's what we intend to do. That's the strategy we're executing against. Okay, so an acquisition is out of the question. I wouldn't say it's out of the question. It's just not something we're aiming for. Okay. I don't think it's sort of like aiming for happiness. You know, you don't aim for happiness. You do things that result in happiness. And it might appear, right. ではどうしたらこのような数千パーセントやテスラのように数万パーセントものリターンを得られるのでしょうか。それは可能でしょうか。私は可能だと思っています。誰にでもそのチャンスがあると考えているわけです。そのために一番大切なのはまず最初にマインドセットを変えることだと考えています。それは何かというと、一番最初の出発点で自分にもできると信じることからスタートするという意味です。なんだそんなことかと思う人も多いかと思いますが、最終的に結果がどうなるかは別問題として、できると固く信じている人とそうでない人ではその後の意思決定も行動も全く違ってきます。これは投資だけではなく人生の全てにおいて当てはまることだと考えています。できると信じているということは、つまりどうすればいいのかと自分の頭で考えることに通じ、目的意識も格段に強くなります。そのため行動力が圧倒的に強くなり、勝つために必要なステップに進むことが可能となります。例えば釣りの初心者がいたとします。彼はいつか大物を釣り当てたいと思っていたとしましょう。しかしそんなことができればいいな程度の人は、時々何気なく釣りに行くくらいで、特にそれ以上のことはしないでしょう。釣り場を決めるのもあっちに行ったりこっちに行ったりということをするだけかもしれません。しかしできると固く信じている人は、前者に比べて具体性もあり行動力も出てきます。自分にとって大物とは何かということを定義し、そのためにはどこの釣り場が一番良いのか、その場所を特定し、そのためにフォーカスするはずです。そうすれば余計な話に気をそらされることもなく、限られた時間を有効に使うようになるでしょう。投資も全く同じだと私は考えています。インデックス投資や多数の銘柄を抱えるポートフォリオを作り上げて、小ぶりのいろいろな魚を釣りたい人はそれでも良いでしょう。しかし大物を釣りたい人は、それに適したマインドセットが必要になるのだろうと考えているわけです。
テスラは2003年の設立以来、毎年純利益ベースで損失を出していました。しかし2019年の後半から利益を出し始めて、それ以来損失を出していません。この事実は公開されたファクトであり、世界中誰にでもアクセスできる情報です。自分の釣り場が決まっていれば、この情報を得るのは非常に簡単なことです。2019年10月23日に行われた決算発表で黒字が報告されて、その翌日は 20% 以上も株価が高騰しました。それ以来爆発的ともいえる株価の動きはご存知の通りです。その翌日 20% 以上上昇した後でも、当時の株価は分割後換算でわずか60ドルです。この時にたとえ数株でも投資していれば、今頃は18倍になっていたわけです。その後もマインドセットがあればフォーカスを続け、テスラの活動をよくモニターしたに違いありません。私は当時複数回全力買いを仕掛けました。もし会社をモニターしていれば、これはいけそうだと確信を深めることはそれほど難しいことではありませんでした。投資先の企業を理解していけばいくほど、アナリストや投資家 YouTuber の言うことに対して、それはどうなのかという自分の意見を持てるようになってきます。どの意見が正しいかということよりも、自分の意見を持てるようになることの方が長期的には大切なんだろうと思っています。なぜならそうすることでブレなくなってきます。人間は誰でも失敗を犯します。投資においてもウォーレン・バフェットやピーター・リンチのような天才的な投資家でさえも間違いを犯しています。しかしブレなければ正解も多くなるので、勝率が高くなるわけです。そしてもう一つ大切なことがあります。以前投資で負けない秘訣という動画でも触れましたが、心理的な罠に引っかからないようにすることです。投資のチャンスというのはいつでもゴロゴロしています。ただ自分がそれに気づくかどうかということです。ですからチャンスを逃したくないという気持ちで、何も考えずに飛び込むようなリスクは避けるべきでしょう。マインドセットが定まっていれば、こういった失敗も犯さないようになっていくと思います。イーロン・マスクは今後も年率 50% 以上で成長すると発言しています。そして近いうちにモデル Y が販売台数世界一になるとも言っています。果たしてこの目標が達成されるのか、今後もこの超割高株に注目していきたいと思います。投資にはリスクがつきものです。投資判断はよく考えて無理をせず、そして自己責任で行ってください。最後までご視聴いただきありがとうございました。